Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof-aer nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamlawq jir ghaq-ir maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamlawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq bi luf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Maeqhu paw taevler-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ymq-eu garkawv mae. Jan-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq lafkhoer tiqbyan ni aqjox-aer bijawr le nya ta. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khanq taqbi lan-anr, kakhof-eu arnan ngae nan keuvni Miqyaer aqdui-anr Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer jmq diqtaq-eu mae. Aqcawq-anr nuima nar, aqcawq-anr nuima baw, aqcawq-anr nuima paer-eu, aqcawq naeq-aer iqdaeq iqcae dov-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, heudeuq dawqtawvluf-anr aqcawq-anr coeqler civler ni janrmawf-eu yawqjeq navluf-anr khawf byaerdzae yaf-awq. Tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awr, tiq ghaq tirghaq yawkaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, aqduimaf yawkaq khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer gar mr ngae, nuima taqghanr. Yeqlaqmir yawhuiq 6 yawnyir 10, yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Ngar heulof-aer aerkhof naeq-eu ma. Ngaq nae maeq-eu dawq-anr aqsurghaq narhaq nmr. Aqyawfmaf nuima ghanr-eu baqdanae, nawq nae bi aer-euq dawqdeuq-anr maqnarhaq-aer, nawq-euq dawq-anr naq gha-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-iq naqbawr gaqler gar maqdur-aer, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq navmaqtser nawmaf nuima ghanr-awr ngaq-anr puiqmawf-eu jeq ardzaeq dzeur mae laer aernaeq-euq mae. Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu, Yeqlaqmir-or, dawq heudeuq dawqtawvluf, nawr ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu khawf, nawq-euq aerdawq-anr aqyawfmaf maqnarhaq-ar. Nawr aqyawfmaf-anr kur khawf, nawq-anr oq maqtoq naeqlaf-ar. Yawqha-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr yawqha tsawrjeuq maqnarhaq-aer, khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq khawf maqpar lar nya nga laer, nawr aqyawfmaf-anr ya aernaeq mae. Sarjax yif-eu jeq shircaev-euq mae. Sarjax yif-eu garkawv jaq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer, Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr jawr-eu Kalizaq tiqpav na deuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dur-eu mae. Mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq-anr yaefler taq-awr, jawrnan hawr-eu maqnan-eu khawf maqsiq larni, pyurshuir pov-eu yawfjir teq-eu smrmuiq smrbaw baw mawf-eu taef-aer sharnoeq-awr daef-eu deuq jawr-eu mae. Yawqha-euq saflar yazir daef-eu kakhof-eu jeq yanya ni khanq maqlanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 9 hawr-eu 10, yawhuiq 32 yawnyir 9 hawr-eu 10-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Tsawrhaq heudeuq nuima arnavni ghanr-eu ngar siqnya ma. Nymq-mr pov-aq, tiq ghaq-iq ngaq-anr taq lavcoeq. Ngar aqyawfmaf-anr nuima paelar taq-euq mirnae lavcawv naeq ma. Khoermirnae, nawr hawr-eu nawq-euq zaq, nawq-euq uvdeuq-anr huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma laer, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Aqyawfmaf-euq nuima khaqlo lof-aer ghanr-awr, arhu ba nae dzeur yaf-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr, ngaq nae aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq-anr aqyawfmaf maqnarhaq geuf-eu mirnae, ngar nuima paer-eu ma. Ngaq nae aer-eu dawq-anr aqyawfmaf maqnarhaq geuf-eu mirnae, ngar aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr maqnarhaq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq deuq heulof-aer ghae-eu tsawrhaq jawr mae. Gavlar nar-aq gheudm, calar nar-aq gheudzae-eu arbui tiq kanr lof-aer durni, shaqlar nar Miqyaer-anr tanqsar, sarlar nar Miqyaer-anr maqghoe ni, yawqha nuinoeq nuilov kharmawf-eu jeq lof-aer daef-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq nae aer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu mirnae, ngar aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr maqnarhaq laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 81 yawnyir 11 hawr 13, yawhuiq 81 yawnyir 11 hawr-eu 13 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq tsawrhaq deuq ngaq-euq aerdawq-anr maqnarhaq-a. Ngaq-euq aerdawq Irsaqleqlav maqgeuf-a. Khoermirnae, aqyawfmaf nuima ghanr-eu lof-aer yawqha-euq nuinoeq nuilov bigeuf ma. Ngaq-euq tsawrhaq deuq ngaq-euq aerdawq bi narhaq mawf duidui nya-a. Ngaq nae maeq-eu dawq-anr bi narhaq geufmawf nya-a laer aer-eu mae. Heugar durni, Miqyaer Kalizaq armur aqgeu mur maqkaq, aqyawf-euq dawq-anr bi narhaq geuf-awr, aqyawf-euq gar bimr mawf mae. Miqyaer nae yawqha-anr bif-eu lafsawq khoer maqduq panq taq ni, yawqha-anr kharbif-eu lafsawq yawmuiq-aer bi ymq-awr, aqyawf-euq gar bimr mawf mae. Irsaqyar yawhuiq 65 yawnyir 12, yawhuiq 65 yawnyir 12 lafkhoer-eu, Ngar kur ngae, nawmaf naqbawr maqgaqler-aer, nawmaf ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, nawmaf safshir yashir taef-a. Nawmaf ngaq-euq aerdawq-anr maqnarhaq ni, yawhaiq mr-eu gharduq nuicaev anr taq-euq mae. Khoermirnae, ngaq-euq dawq narhaq-awr ngaq-anr uqduq tanq-eu deuq maqdzaq maqdawr jircoer ni javle khawf, ngaq-euq aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yamaef yasuf saef taef-a. Ngaq-anr uqduq tanq-eu deuq laqkhaq caerluf ngae-aer, maqnarhaq-eu deuq-aq, daq yaga taef-a laer aer-eu mae. Teugar durni, Miqyaer-aq, Kalizaq armur yawqmur navluf-anr khawf siqnya, yawqmur navluf lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr khawf siqnya mae. Aqyawf-anr uqduq tanq-eu deuq khawr-eu maqtanq-eu naqlaeq laeq laeq-aer daef-eu deuq-anr khawf siqnya mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, yawqha aqjox-aer daef-eu gar yanr-awq. Irsaqyar yawhuiq 65 yawnyir 12, yawhuiq 65 yawnyir 12-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, iqnan Miqyaer aerluf-eu dawq nawmaf yagaq ghaq-eu ngeur-eu nar, nuima taqghanr. Morseq nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqkhof dovlaf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, aqpoeq deuq, aqbawr deuq, bawrtsanq-anr jawr ngae, nuima ghanr ghanr-aer Miqyaer-anr lawqhaw-eu mirnae, 40 khof bawrtsanq lafkhoer ghoflav ghofdmr-aer bican-awr, bishir byovjir-euq mae. 40 khof 40 myar byanni Miqyaer nae mr maeqnaeq-eu gardeuq-anr aqyawfmaf yamawr duq-eu khawf, Miqyaer-anr parlawq haw-eu mae. Teubaqda nae aqyawfmaf bawrtsanq-anr 40 khof jawr ngae daefle-euq nanqyaq deuq taef-aer, aqyawfmaf-anr bif-eu mirkhanq-anr ya ur keuvler-euq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr gar taq lar coer laer aer-eu mae. Aqcawq dawqmaeq maeqlar gar yaeqbawq saerlu-aer taqghae. Yawqjeq navluf-anr lawqhaw-awq. Yawmuiq jeq nar nyaeftaeq taq-awq. Aerkhawf, yawkhav jeq nar gar jawqjawq yanr-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer can-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan cantae-awq. Cantae nar, shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqpar caw tae-a. Shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr lavcoeq-awr, Yawsanr Miqyaer khawf shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr lavcoeq-eu mae. Nawmaf mrmawf-eu lof-aer maqya mrni, khoer nyiq jeq tiqjeq tirjeq janrcae caeluf mae. Heulof-aer mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui shiqshaq jir-euq nuinoeq nuikhanr maqbi mrni, aqdui-anr khanrkhof-eu mae. Aqdui-anr khavlanr-eu mae. Aerkhawf, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Miqyaer aqdui-anr khanrkhof-eu jeq-anr lavcoeq-eu mae. Lavcoeq-awr, shiqshaq jir nuikhanr maeqnan, iqbax bimr-eu maeqnan sheuqanr ghae-eu mae. Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer yawdaef daef-eu deuq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae taef-a. Teumirnae, yawqha yawdaef aqjox-aer daef ghae luf-eu laer yanr-awq. Tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer taq daef. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Heu-ir-aq, yawr khaq-eu mirnae aryamq kharya ngae, tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni mr taer taef-awq. Tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq taq pyeuf-eu. Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox-aer tsaq nga laer siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, myavnuiv mawrmawr-aer daef ghae luf-eu maqngeur-a. Janjan-aer daef ghae luf-eu ma. Yeqsur-anr siqnya-awr jan lafkhoer daef ghae luf-eu deuq-aq, tsawrganr anr-eu deuq mae. Yeqsur aer-eu, Yawshaef-aq, nawmaf jawrgar tiqkhaeq taef-aer bya-eu mae. Yawshaef khar bya-eu khoerkeuvni can-awq. Maqngeur nar, yawyanr nawmaf-anr tae mi lar taef-a. Yawyanr lafkhoer can-eu tsawrhaq aqgar ir-eu maqsiq nya-a laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq arsiq bimawr lar-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Aqcawq-anr myav maqnav maqjanr ghae huiqmawf mawrmawf-eu nuima khawf maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yaeqbawq saerlu-aer maqjanr-a. Yawqha nuikhanr maqpov-a. Nuima maqpaer-a. Aqcawq-anr iqbax maqtaq-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr kamq coer, jan coer, ghoe coer-awr, noeqtmq coer-awr, or coer-eu mae. Yawqjeq navluf piq-ir byov-ir jir khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov-ir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ymq-eu Kalizaq tsaqler joeler-eu lafkhoer ya ymq mae. Lafsawq tiq ghaq tirghaq-euq lafsawq maqdur ni beugar-eu khawf, nuima maqya huiq maqya nyir-a. Ghawrmawr-aq, arsaer tiq saer taef maqngeur-a. Ghawrmawr tiq mawr lafkhoer arsaer ghawqmyani tsof mae. Aqkuir-aq, ngar aqlaf maqngeur-eu mirnae, ghawrmawr maqtaf laer aernar, ghawrmawr maqtaf-eu arsaer pyeuf-ir nya-eu mae lor. Naqbawr ghae, ngar myavnuiv maqngeur-eu mirnae ghawrmawr maqtaf laer aernar, ghawrmawr maqtaf-eu arsaer pyeuf-ir nya mae lor. Ghawrmawr mawrlan-aer myavnuiv tiqnuiv taef-aer tsof nar, tersar gaqnya taef-a lor. Naqbawr taef-aer tsov nar, yawsaf baeflaf nya taef-a lor. Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer maqdur ler-eu arsaer yawqsaer navluf-anr ghawrmawr-anr yawqha-euq tsofduq tsofya-anr bi tsofcaf tawf taq-eu mae. Arsaer tiq saer taef nar, ghawrmawr tiq mawr maqpyeuf lar nya-a. Teugar dur mae. Aqdui Kalizaq tiq ghaq tirghaq yaghoe mae. Arsaer ghawqmya saer tsof khawf, ghawrmawr tiq mawr taef mae. Khoermirnae, myavnuiv aqlaf-anr ngar nawq-anr maqloq laer maqaer nya. Uqduq khawf aqkuir-anr ngar nawq-anr maqloq laer maqaer nya. Teu taef-aer maqngeur-eu, nanqdui nyir duidui-eu arsaer laer sawr taq-euq tiq khmq-anr keuvni maqghoe nar, maqdaef nya-a. Aqdui nae gardanr yawkhav-aer maqcoeq-a laer sawr taq-euq arsaer deuq-anr-aq, nuideuq-anr navmaqtser aqdui bosav dzaeq-awr, maqbi mawr khmq-eu arsaer deuq-anr-aq, nuideuq navmaqtser khanr yakhof-eu mae. Aerkhawf, hawmuiq-eu arsaer deuq-anr-aq, khoernav nav-aer ngaeqghae-eu maqloq-a. Yawkhav-aer maqtaq huiq naeq-eu arsaer deuq-anr bi taqhuiq dzaeq-eu gharduq, Miqyaer nae ghawrmawr arsaer deuq-anr aqyawf gar aqyawf tsaqler ni khoerlof-aer lavtsof taq-euq mae. Khoermirnae, ghawrmawr lafkhoer ghawq-ir ghae-ir-eu jeq maqjav-aer, maqdur ler-eu arsaer khoerdeuq dawqtawvluf tiq saer tir saer ya bosav-euq mae. Teumirnae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae biflaf-eu lafsawq deuq-anr aqdui yamawf duidui-eu lof-aer, Kalizaq armur yawqjeq navluf-eu khoertav bihuiq bimanr lar nyani, gardanr coeqler dzaeq-eu jeq-anr Kalizaq deuq yalaejae-eu mae. Kalizaq deuq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-anr ymq-awq. Aerkhawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, tsawrhaqzaq kharngaeq luf-eu dawq dawqtawvluf ngaeqnya jir-awr, mqtav ghaqkhaer-eu dawq-anr keuvni ngaeqnya khawf, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Boeqloeq diq-eu tersar khawr-eu caelaer civ-eu tersar loni taefmae. Teumirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Teu uqtaf, tiqjeq-anr-iq gardanr coeqler-eu tsawrhaq maqngeur-a. Teubaqda nae ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu lafkhoer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq yawqha nae yataq-eu lof-aer, yawqghaq navluf yawmuiq-aer ya ymq mae. Tiqghaq nav, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu lafsawq ya-euq mae. Teulof-aer yawqghaq navluf yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu ghaq yanya mae. Tiqghaq nav, dawq tiqjeq-iq ngaeq-eu dawq maqngaeq nya-eu deuq khawf jawr mae. Aerkhawf, Miqyaer khoerghaq-anr khawf lafsawq tiqjeq biftaq-eu mae. Aqjeq-aq, mrjaq khawf dawr-eu paw aqyawf nae mr ya-euq jeq lafkhoer, Miqyaer-anr damqnaeq bifnaeq nar, guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nuima khartsaq-eu lof-aer, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf-anr lafsawq bif-eu maqdur lerni bi beugar-euq mae. Tiqghaq-anr tiqjeq-eu lafsawq bif-eu mae. Dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu khoer-aq, tsawrhaq naeq-aer maqngeur-a. Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaeq-eu dawq khoer-aq, tiqghaq-iq maqghov shaw nya. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu lafkhoer yaftaq-euq yawtsaq yawdawr jeq aqyawf ngaeq-eu mae. Tiqpov tiqnav maqghov shaw nya. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 2, yawhuiq 14 yawnyir 2-anr hawsher. Aerkhawf, tiqpov nav ghovshaw nya mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 11, yawhuiq 2 yawnyir 11-anr haw. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanrdawq khofdawq lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq dawq ngaeqngaeq-aer, yawqkhanq yawmir yawq-anr ymq-eu dawq ngaeq-eu lafkhoer, tsawrhaq heujeuq-anr ngar dawq ngaeqnaeq ma. Khoerlof-aer ngaeqnaeq-eu khawf, aqyawfmaf ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-a laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Khoermirnae, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu-aq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq-euq gharduq bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Kali-anr maqjan-eu deuq-euq gharduq bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu jeq-aq, Kali-anr maqjan-eu deuq-euq gharduq maqngeur-a. Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Aqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef danq ya bimawr lar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baohuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baohuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baohuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baohuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Baohuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baohuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq deuq-anr ghaqler lar. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Baoq-eu Miqyaer, ghaq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf